Bienvenidos a Mundos de Leyenda, donde exploramos las historias más fascinantes y misteriosas de nuestra cultura. Hoy, nos sumergiremos en la de la Llorona de Quito o la Dama de la Lluvia, una historia que ha sido de generación en generación en la ciudad de Quito, Ecuador. Una mujer hermosa y seductora que vivía en Quito en 16. Fue acusada de ser y condenada por la iglesia. Pero María no se rindió, siguió siendo fiel a sí misma y a su belleza. La enojada, la condenó a vagar por la tierra para siempre. La gente dice que la han visto en las calles de Quito, especialmente en la Plaza Grande. Aparece como una dama vestida de blanco, con el cubierto de lágrimas. Su presencia es seguida de fuertes lluvias y vientos. Algunos dicen que la han visto en las iglesias, rogando por su alma. La Dama de la Lluvia es un símbolo de belleza y la libertad. Su historia es un recordatorio de la intolerancia y la condena. La lluvia que presencia es un símbolo de la purificación. Su espíritu es un recordatorio de la importancia de ser fiel a uno mismo. La leyenda de la Dama de la Lluvia sigue viva en Quito. Su historia es un río de la importancia de la belleza y la libertad. Sigue buscando respuestas sobre su presencia. Pero la verdad es que la Dama de la Lluvia sigue siendo un misterio que sigue intrigando a muchos. Gracias por unirse a nosotros en este viaje a leyenda. Hasta la próxima.